tujuan Surabaya. Dipersilakan naik ke pesawat udara yang melalui pintu nomor 3. Biasanya itu pusing cili. Pertama yang terhormat perlu informasikan 99,97% partikel udara termasuk virus dan bakteri. Sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil dilarang merusak, menonaktifkan dan mengganggu sistem kerja alat pendeteksi asap di kamar kecil. Terima kasih atas kerjasamanya dan selamat menikmati penerbangan bersama kami. Dear passengers, on behalf of Lion Air Captain Andi Cheyenne and United crew members, would like to welcome about JT 7092 Surabaya. The flight time to Surabaya is 1 hour and 15 minutes. We'd like to remind you that this is no smoking flight. According to the Civil Aviation and Safety Regulation, tampering with disabling or destroying any smoke detector in lavatories is strictly prohibited. Thank you for your cooperation and have a very pleasant flight. Cabin crew, if you're ready, stand by for safety demo. Penumpang yang terhormat, sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil, kami mohon perhatian Anda saat awak kabin kami memperagakan cara menggunakan alat-alat keselamatan dalam pesawat. Dear passengers, according to the Civil Aviation and Safety Regulation, we must demonstrate pesawat Boeing 737-900ER dilengkapi dengan 10 pintu dan jendela darurat, 2 pintu darurat di kabin bagian depan, 4 jendela darurat di kabin bagian tengah, 4 pintu darurat di kabin bagian belakang. Boeing 737-900ER is equipped with 10 emergency exits, 2 doors in front cabin, 4 windows in middle cabin, 4 doors in aft cabin. Dalam keadaan darurat, lampu petunjuk jalan keluar akan menyala untuk menunjukkan jalan keluar terdekat. The emergency exit lights will illuminate during emergency situation and will guide you towards the exit nearest to you. Baju pelampung Anda terdapat di bawah kursi dan hanya dipakai pada saat keadaan darurat di air. Your life jacket is available under your seat and it is to be used for emergency water landing only. Cara menggunakannya: kalungkan baju pelampung Flight attendant off station.